They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Lo siento, Carmine. Me encantaría hacer otra carrera, pero tengo que volver a la escuela. Mis orejas. Ve y busca la manada. Venciste a ese lobo en una carrera. ¿Cómo lo hiciste? Soy toda orejas. Kitty, no puedes contarle a nadie sobre esto. ¿Cerise? ¿Raven? Adivinaré. Sí. ¿Te gustaría hablar de ello? Tan solo... creo que sería por fin un alivio decírselo a alguien. Mi familia está... escondiendo un secreto. ¿Tu madre Caperucita Roja se casó con el lobo feroz? Tranquila, no se lo diré a nadie. No eres tú la que me preocupa. Hoy correrán en la pista y verán lo importante que es cuando viejos panaderos locos intenten devorarlos. ¡Ahora! ¿En sus marcas? ¿Listos? Kitty. ¡Oh, no! Entonces, Cerise, ¿hay algo que quieras decirnos? No puedo creer que el hechizo de velocidad que puse sobre tus zapatos de verdad funcionó. ¿Qué? Te mostraré. Raven, gracias. Tranquila, Kitty, se agotará en algún momento.